الله أكبر، الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Окхузахь дийцар ду. وقع حجر على ذيل ثعلب، боху. فقطع ذيله. Цхьана цхьогалан цӀоган тӀе тӀулг боьжна, цуьнан цӀог дӀахадийна хиллера, боху. فرآه ثعلب آخر. Кхечу цхьогална гинера иза, боху. ТӀаккха цо цуьнга хаттар динера: فسأله: لم قطعت ذيلك؟ Хьайн цӀог дӀа хӀунда хадийна, аьлла, хаттар дира, боху. قال له, оцу шен цӀог, оцу тӀулго шен цӀог дӀахадийначу цхьогало аьллера, боху: إني أشعر وكأني طائر في الهواء. Суна со хӀаваэхь олхазар санна хета суна. يا لها من متعة. Ма чӀогӀа самукъане хӀума ду-кх иза. Синкъераме хӀума ду-кх иза, аьлла. فجعله يقطع ذيله, тӀаккха вукхо а шен цӀог дӀахадийра, боху. Цо дуьйцург бакъ ду моьттуш. فلما شعر بألم شديد ولم يجد متعة مثله, чӀогӀа ша лаза а дича, цунах шена иштта самукъадалар, хазахетар ца карича, оцу шозлагӀчу цхьогало хаттар динера, боху: لم كذبت علي, аьлла, эшпаш хӀунда боьттура ахь, аьлла. قال, оцу дуьххьара тӀулго шен цӀог хадийначу цхьогало аьллера: إن أخبرت الثعالب بألمك لن يقطعوا ذيولهم وسيسخرون منا. Ахь кхидолу цхьогалашка хьо лаздар и цӀог хадочу хенахь дӀадийцахь, цара шайн цӀогнаш хадор дац, тӀаккха вай шиннах кхердар ду хьуна уьш, аьлла. ЦӀог хадийна вай шиъ бен хир дац, тӀаккха уьш вайх кхердар ду, аьлла. ДӀа ма дийцалахь иза, аьлла. Дика ду алалахь. فظلوا يخبرون كل من يجدوه بمتعتهم حتى أصبح غالب الثعالب دون ذيل. ТӀаккха оцу шина цхьогало шаьшшинна мел гуш долу цхьогалига чӀогӀа дика ду и цӀог доцуш, чӀогӀа самукъане ду, чӀогӀа хаза а ду бохуш, и дӀа а дийцира, боху. ДукхагӀа долу цхьогалаш цӀогнаш дӀахедийна, и цӀогнаш доцуш хилар тӀаккха. Дукхахдерш, алсамдерш. ثم إنهم صاروا كلما رأوا ثعلبا بذيل سخروا منه. Хьал стенна тӀеделира аьлча, хӀара шайн цӀогнаш дӀахедийна цхьогалаш, цӀог долуш цхьогал массарго цунах кхарда дуьйладелира, боху. Цуьнгахь дерг сакхт хеташ, оцу тӀеделира хьал, боху. ТӀаккха: فإذا عم الفساد صار الناس يعيرون الصالحين بصلاحهم. ТӀаккха хӀинца нахе диллича, масалан, телхина нах, галбевлла нах, вон нах, уьш дукха хилча, алсам хилча, цара хӀун до? Дика нах, оцеран дикаллина Ӏиттарш еш, сакхтийла беш, царех кхарда буьйлало. واتخذوهم السفهاء سخرية, хьекъал доцу нах кхарда а кхаьрда тӀаккха оцу дикачу нахах. Боьхалла боьха нах а, вон нах а цхьана къоман юкъахь совбевлча, Делах кхоьруш болу дика нах, дин лелош болу нах, царех кхаьрда уьш. Цара лелош долчу динах а, церан суьртех а. Ӏан КаӀбах дийцина ду, رحمه الله, АллахӀ къинхетам бойла цунах, قال, цо элира: ليأتين على الناس زمان, нахана тӀе зама йогӀур ма ю. يعير المؤمن بإيمانه, ийман долу саг, и цуьнан ийман бахьана долуш, цунах Ӏиттарш еш. كما يعير اليوم الفاجر بفجوره, тахана Ӏеса саг, цуьнан Ӏесалла бахьана долуш, цунна Ӏиттар ма-ярра, Ӏоттар еш, цунах бехк ма баккхара, Бусалба стеган ийман бахьана долуш, цунах бехкаш дохуш, цунах Ӏиттарш еш, и сакхтийлавеш, зама йогӀур ма ю аьлла. حتى يقال للرجل إنك مؤمن فقيه. Стагах олуш хир ма ду, хьо ийман долуш стаг ву, динах кхеташ стаг ву аьлла. إن المجتمع الفاسد, телхина долуш долу къам, галдаьлла долуш долу адам. إذا لم يجد للمصلحين تهمة, Делах кхоьруш болчу дикачу нахана Ӏоттаре шайна хӀума ца карадича, عيروهم بأجمل ما فيهم, цаьргахь долуш долу уггар хазачу хӀуманца Ӏоттар йо цара оцу дикачу нахана. ألم يقل قوم لوط, Лут-пайхамаран къомано ца аьлла, тӀаккха Лут-пайхамарега, цуьнца иман диллинчаьрга а: أخرجوا آل لوط, араваккха Лута а, цуьнан доьзал а, من قريتكم, шайн юртара, إنهم أناس يتطهرون, уьш цӀанлуш нах ма бу, цӀена нах ма бу аьлла. ТӀаккха цӀанвалара а, цӀена хилара а, тӀаккха хастаме долчу балхах, сийлахь долчу балхах, Далла безаш болчу нехан сипатех: إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين, аьлла-кх Дала. АллахӀ тоба дина нах безаш ву, АллахӀ нажасах, къинойх, кхидолчу хӀуманах а цӀанлуш болу нах безаш ву аьлла. ТӀаккха оцу хӀуманца кхин шайн дан хӀума ца хилча, оцу хӀуманца Ӏоттар йина, галбевллачу наха, Делах кхоьруш болчу нахана а, ийман долчу нахана а, дин лелочу нахана а, оцу Далла гергахь хастаме а долуш, дика а долуш долу, тӀаккха хӀуманца кхин шайн царна ала хӀума ца хилча, тӀаккха оцу дикачу хӀуманца Ӏоттар ца еш ца Ӏа. اللهم أصلح أحوال المسلمين. Везан Дела, бусалба нехан хьолаш дӀаде ахь. اللهم يا الله ردنا إلى دينك ردا جميلا. Везан Дела, хьайн дине тхо хаза юхадерзарх юхадерзаде ахь. واجعلنا هداة مهتدين. Везан Дела, нах нисбала бахьана де ахь тхох, тхо тхеш нисделла а де ахь. ولا تجعلنا ضالين ولا مضلين. Тиладелла я нах тилочарех ма де ахь тхо, я АллахӀ. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.